сұрашы, саған деген сезімдерімнің өлшемін. Ешкім жауап бермейді, себебі шексіздік есептелмейді. Көзіңді жұмасы бір сәтте, ештеңеге ойыңды бөлме. Екі жүрегінсіз қалсам лүпілімен, айырылып қалатындаймын бір күнімен. Саған қалай айталам, айтпай қалай жай табам. Сол алғашқы жалында жағайықшы қайтадан. Меніме қайта айтпақын деп сайтан оғыр махабатыр. Адағы бар жараларды ол қайтат. Бірақ қашықтық, сенде болған сезімдерді қашырты. Бірақ кімде кінәм, онда жүрек көмәнді, онда жүрек аурат сыра қашықпын. Суынған жүректің қызғары, өз жүрегіме жылы тамын. Жаным ауыр маған, аламын демді сенен. Осы жақты жүре өткенге сенем. Бұрынғы қателік біткен мәселе. Тосқау істемей бесе. Саған қалай мен айталам, осының бәрін айтпай қалай мен жай табам. Сол алғашқы жалында бірге жағайықшы қайтадан. Саған қалай бір сәттер.